Molweni, kwesi siqendu siza kuthetha ngee-classes ne-object, nge-class ne-object. Mamela ke sawuthini ne? Sizawucreate iclass apha ne. Le class igama layo izawuba ngubani? Ngu-cell phone ne. Nantsi iclass yethu. Iclass izawuba nantoni? Izawuba ne-battery life ne. I-battery life izawuba ngubani? Masithi kaloku uza kuqala ku-100% man, yabo? Ogqiba ibe nantoni? Ibe ne-state. Istate sawuthini? Istate sizawuthi mandingayenzi olu hlobo. Kaloku izawuba yi-battery state ambi ngebhanana now. Battery state. So true means uba iyatshaja, u-false means uba ayitshaji. Mamela ke mandithini, ndiza kwenza i-function apha ne, ndizathi def, ndizawudefine i-function apha, function bani, charge. Yabona apha kufakwe ntoni automatically, kufakwe uself. Yazi uself umenisha ntoni? KuJava le nto uself umenisha this. KuJava kuthiwa this, kuPython kuthiwa self. Uself umenisha le context yale object. Within, ufuna ureferisha ngoku ndizawuthi, khame ndikubonise ke, ndizawuthi charge ne. Sizawuthi le nto true ne, ugqiba sithi self. So self usinceda uba sifumane i-variables, instance variables zale class. So sathi battery again apha, ndithi life, so xa itshajayo ke ndithi 100 uba itshaje full. Ngoba ndenza enye imethod ke ngoku ethi discharge. Jonga xa ndisithi discharge ndizawuthini ne? Ndizawuzenza apha, ndanoba le mzekelo wam wenza isense bona nje. Okay, mamela ke, so sineclass yethu ne. Nantsi le class. Le class ina two instance variables, ine-instance variables ezimbini ne. Lena i-battery life iku-100% i-battery life. I-state so-charger masithini kaloku ngu-false, because ngoku ayitshaja if 100% ayitshaji ngoku ne. So xa sithi charge siyenza i-battery life ibe ngu-100%, gqiba sithi ibe true, siyifake eplugini ngoku, yabo. Xa siyikhuphile eplugini, ya le phone ivele iflope nje, ivele ihleye ku-0 and then sithi asicharge, yabona. Sitshintshe state. Bendicela ukubonisa ke bangaba uzayi-instantiate njani le nto, uzayisebenzisa njani, izasinceda entweni. Masithi ke ngoku, yabo, Samsung, masithi iPhone, I'm an iPhone fan. Masithi iPhone, ndithi iPhone ulingana nabani? Ngoku yazi kuthiwa yinto le nto esenzayo, object instantiation. Si-instantiate i-object yethu ne. Ogqiba ke ngoku sithi masithini apha, sithi siyayitshaja. Ogqiba mandibethe bani apha, mandibethe mani enye method apha ezawuba ngubani, ezawuba ngu-toString. Xolo, I need funeka ndiqale ngo-definition and then ndipase apha ubani, uself. Ogqiba apha ndithi print ne, ndizathi print, xolo funeka ndithi kaloku self again. Ogqiba ndithi battery, ogqiba ndithi battery life, and then apha ndithini, ndithi apha battery life, yabo. Ndithi battery life is, jonga ke, so ndiyibambile phana ne. Mamela ke, masithi charge, Ugqiba sithini? Sithi to string apha. Khame ndiyirane ke le class le, ndibone uba izawuthini, sizawuthini isitori sayo. Siyayirana le class, yabona ithini? Battery life that. Jonke sawuthini? Sawudischarger, sawudischarger, discharge, siphinde sirane again. Yabona ithini? Mandenze esibini ke apha, ndenze ke ngoku intoni? Samsung. Nantsi Samsung. Mandibethe Samsung, ugqiba ndibethe u-to string apha. Sirane. So yabona apha kwenzeka ntoni? Mandithi print manapha, ne? Mandithi print, saprinta iline apha. So le object, this is one object. As object intoni? Object instance of a class. An object is an instance of a class. So object instance of a class. Nansi class, ne? Nansi class. Nansi definition ye class. Nazi methods ze class yethu, nazi methods ze class, nazi instance za variables zale class, yabo? Xa sisebenzisa le class ke ngoku sisebenzisa iba yi-object apha, nansi object yethu. Siyayicreate apha, sibiza le class apha, sithi yabona le class after si-instantiate sithi siyayi-equator, ku-equator le nto. Siyayilinganisa to Python. Iyafana ke naselanke nakhumla masikumele kuthiwa x equals to 3. Le nto siyenzayo apha nangu x, x i-object, sithi object equals to le class. So lena instance yale class. This is the instance of a class. This is an object. I-object lena. Intoni object ngesiXhosa? Object yinto. Yeah, but loo nto le mpendulo yam ayikuncedi kakuhle, ne? Uba ndithi i-object yinto. Yeah, because I describe anything. But uyazi uthini ke uyinqaye le nto, ibambe by heart le nto. Bajonga sine cellphone. Cellphone yi-class le cellphone. We define olu hlobo, iba ne-instance variables. Uzimanipulate olu hlobo instance variables, yabo? And then, yeah. And then, so siyibiza olu hlobo imethod ke ngoku. Nazi imethod zethu masizenzile phaa. So kuthiwa kukhola, we call olu hlobo imethod. We're calling the method, we're calling another method, we're calling another method, we're calling another method. Jonga ke le instance nale instance azikho related, zi-independent. Yazi loo nto le imentsha uba ntoni? Imentsha uba if bangaba ndenza into kulena, ayi-affect lena. If bandenza into kulena, ayi-affect lena. So they're independent of each other. Kulungile. Ndiyabulela, ndiza kubona kwisiqendu esilandelayo. Cheers, bye.